أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق وأشرف المرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Нилъеца бицунеб букӀана аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадис, жинда жаниб хирияс бицунеб бугеб, щив чи вугониги жинца Аллагьасдаги ахир къиямасеб къоялдаги иман лъолев, гьес лъикӀаб жо абе, ялъуни вуцӀцӀун чӀа. Гьединго жив Аллагьасдаги ахир къиямасеб къоялдаги божулев чияс жиндирго мадугьав кӀодо гьаве, гьелъулги баян гьабун ан нилъеца жакъа бугеб хӀадисалъул лъабабилеб бутӀа. Хирияс абурав, щив чи вугониги жив Аллагьасдаги божулев, ахир къиямасеб къоялдаги божулев, гьев чияс жиндирго мадугьал кӀодо гьаве, ай жиндирго гьобол кӀодо гьаве. Гьаб исламалда жаниб, нилъер диналда жаниб гьобол кӀодо гьавиялъ кӀудияб бакӀал ккола. Гьаб гьобол кӀодо гьавиялде кӀудияб кӀварги кьола. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀемерал хӀадисал руго гьаб гьалбазе гьоболлъи нилъеца гьабиялъул хӀакъалъулъ рачӀарал. Гьаб хӀадисалдаги нилъеда бихьула хирияс гьобол кӀодо гьави иманалда хурхине гьабун буго. Гьаб хӀадисалда жаниб бетӀер хирияс абураб, щив чи вугониги жинца Аллагьасдаги иман лъолев, ахир къиямасеб къоялдаги иман лъолев чияс жиндирго гьобол кӀодо гьавейилан абураб жоялдасан нилъеда бичӀчӀуна гьаб иманалдасан букӀин. Ай гьаб хӀадисалдасан жеги бичӀчӀине бегьула инсанасул иман борцунеб роценлъунги дуца гьоболасе гьабулеб гьоболлъи букӀин. Дов Ибрагьим авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, Ибрагьим Халилуллагьил абулаха досде. Аллагьасул, нилъеца битӀуда перевод гьабунаха, Аллагьасул гьалмагъ. Доб цӀаралъе дов мустахӀикълъиялъе цо сабабалдаса сабабго буго дос гьалбал кӀодо гьарулел рукӀиналъ. Кваназеги дов кӀусуларев вукӀунго гьобол валагьизе ун гурого, цадахъ кваназе чи. ХӀатта цо милалъ, кӀиго милалъги гьев унаанила гьобол валагьизе. Гьанже милила абураб жо бугоха гӀага-шагарго 2 километр гӀанасеб жо. Цо нухалда гьав Ибрагьим аварагасухъе, гӀалайгьиссалам, вачӀуна цо хъанчи лагълъи гьабулев чи, жинде гьоболлъи гьабейила абун. Ибрагьим аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, дов нахъ чӀвала, довги цӀакъ пашманлъун уна. Щай дов нахъ чӀварав? Аллагьасде ширк гӀунтӀизабулев чиясе гьоболлъи дица кин гьабулебила абун. Гьанже дов нухалги регӀун, дов чиги ун хадув, Аллагьас Жабраил малаикасде амру гьабула: мун рещтӀа гьев Ибрагьимихъе. Цинги гьесдеги дуца абе, дов чиясда хадувги ун, дуца дов вачараб къой досие гьоболлъиги гьабе. Дуца дов нахъ чӀванила дурго диналъув дов гуролъиялъ, амма жинде, БетӀергьанас абулавго, дос ширк гӀунтӀизабулаги букӀаго, дица 80 соналъ гьев чиясе ризкъи кьунила. Гьанже Ибрагьим гӀалайгьиссалам доса хадувги уна, цӀидасан гьарула досе жинхъе гьоболлъухъ вачӀайилан абун, жинца дуе гьоболлъиги гьабила. Дов чияс Ибрагьим гӀалайгьиссалам нахъ чӀвала, вачӀунарила абула, дуца гӀилла бицун гурого жинда мун хадув вачӀиналъе. Гьанже Ибрагьим аварагас, гӀалайгьиссалам, досде абула, Аллагьасул рахъалъан жинде бачӀанила дуе гьоболлъи гьабейилан абун. Гьебмехалъ доб кинабго Жабраилгун ккараб хабарги бицун, гьанже дов чи гӀодула, гьас нахъ чӀван вукӀарав хъанчи лагълъи гьабулев чи. Цинги Ибрагьим аварагасул, ай динул ислам, исламги дов чияс босула. Доб исламалъул берцинлъи, гӀадиллъи, цинги тӀабигӀат берцинлъиги бихьараб мехалъ. Гьаб гьоболлъи гьаби кутакалда хирияб жо буго. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, заманалда цо мугьажир вачӀуна аварагасде, гӀалайгьиссалату вассалам, аскове гьоболлъи гьабизе, гьоболлъи гьабел абун. Гьанже аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндирго хизабазде цӀехола, киналъул рокъов щиб квенда бугойла, чанго хизанлъида хайкӀара. Кинасагойла абухъе абула, я Бичасул аварагила, мун витӀарав Аллагьас хӀаги гьечӀила рокъоб лъин тун батӀаяб жо. Халкъалъул гӀавам, халкъ гӀавамалъуго хирияв аварагасул рокъов, руччабазул рокъов лъин тун батӀаяб жо гьечӀила. Гьебмехалъ гьоболасул хӀакъ цӀунзе кколелъул, аварагас цӀехоласинги лъицайила гьав чиясе гьоболлъи гьабулев. Абу ТӀалхӀатица абула, жинца гьабилила, ансари вукӀуна дов. Дос инеги ун, хизаналде абула, аварагасул гьобол вуго, нилъеца гьесие гьоболлъи гьабизе ккола, нилъер рокъоб щиб бугеб? Долъги абула, валлагь, гьечӀила щибниги жо нилъер рокъоб лъималазе кьезе тараб цо дагьаб-макъаб жо гурони. Дос абула, нилъер рес гьечӀила аварагасул гьобол кӀодо гьавичӀогун. Нилъеца къасим мехалъ доб чирахъги свине гьабила, дов лъималги заманалда регизарила, цинги рокъоб жаниб цо ахӀвал-хӀал гьабила нилъго кванан ругеб гӀадинан. Доб чирахъги свин гьабуна, дов гьоболаса цебе квенги лъола, досе кваназе жоги кьола, радал нухал гьоболги регӀула. Хадув радалиса Абу ТӀалхӀатул Ансари вихьараб мехалъ, аварагас абула, гӀалайгьиссалату вассалам, Аллагьас гӀажаиблъи гьабунила, Аллагь воханила, разилъанила нолъ нужеца гьабураб жоялдаса. Гьебмехалъ цинги Суратул ХӀашралда ТӀадегӀанав Аллагьас аят рещтӀана, гьаз гьабураб доб пиша беццун. بسم الله الرحمن الرحيم. ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. Гьел чагӀаца жидерго нафсалдаса жидедасаго тӀаса рищана цогиял, ай дов мугьажирал, жалгоги долде хӀажат рукӀун ругеб хӀалалъ. Цинги гьаб гьобол кӀодо гьави, гьоболасе гьоболлъи гьаби цо жо буго. Гьалбазе гьоболлъи гьаби лъикӀаб жо букӀингун цадахъ нилъеда лъазе ккола, нилъер диналъ гьукъун буго такаллуф абураб жо. Такаллуф щиб жо? Такаллуф буго дуца дудаго хӀал кӀоларегӀанасеб жо дудего тӀадеги босун мун гьабизе лъугьин. ГӀадаталда дуцаги дур хъизан-агьлуялъги рокъоб кваналареб квен, гьобол вачӀинаго досие букӀине гьабизейила мун лъугьин. Гьеб буго кутакалда карагьатаб жо. Дол цере рукӀарал салафаца доз абулаанила гьобол вачӀараб сордо жидее доб гӀидалъул сордо бугила, гъода релълъинабулаанила, гьедагӀанги рохел бугеб сордо бугила жидее доб. Гьанже гьаб такаллуф гьабулев чиясул рохел букӀунаро. Щай гьаб нилъее гьукъун бугеб такаллуф гьабизе? Щайгурелъул гьобол нилъеда кидаго къабул гьавизе, кидаго гьоболасе гьоболлъи гьабун бажаруларо нилъеца нилъедаго хӀал кӀолареб жо гьабулеб бугони. Мисалалъе, нилъеца абула, чанги букӀуна нилъелъго, дица мун гьоболлъухъ ахӀизе вугевила абун нилъеца. ГьабсагӀат итлъайила дилъ бугеб жо квинила гуревха, дица мун ахӀизе вугев, ахӀизе вугевалъул магӀна букӀунаха, дица цо лъикӀаб хӀадуриги гьабун, ахӀила мун, гьабсагӀат вугеб хӀадури гьабизе дир рес гьечӀойила абураб жо. Нилъеца нилъер рокъоб жаниб бугеб квен, квен батани квен, чай батани чай бугеб жо, дуцаги дур хъизан-агьлуялъги гӀадаталда кваналеб жо цебе лъолеб бугони гьоболасда, нилъее гьобол киданиги рихунаро. Кидаго дов гьалбал рачӀинаги ругони, кидаго гъодинаб такаллуфал нилъецаги гьарула ругони, нилъеда дов гьобол вачӀин, додагӀан хӀадисалда жиб беццараб дов жо рихине байбихьула. Гьелъ гьукъана шаргӀалда жаниб гъоб. Гъолдецинги кутакаб кӀвар кьезеги ккола. Гьанже цо-цо салафазул чагӀаца абулаан, жедейила гьобол вачӀиналъул щибго къварилъи букӀунарила. Дир рокъоб бугеб жо дица гъосда цебеги лъола. Нилъер кидаго букӀуна, нилъеца квен-тӀех гьабураб мехалъ. Рокъов вугевщинав чиясе гьадинан борца къотӀун гьабуларо нилъеца. Кидаго нахъе хутӀула дагьаб гӀаги квен. Гьобол тӀаде вачӀарав чиясе кьезе жо гьечӀогун букӀунаро. Гьелцинги дов такаллуф абураб жо гьабизе нилъее гьукъун буго. Дов цере рукӀарал салафаца абулеб, гьобол вачӀараб сордо нижее буго гӀидалъул сордо гӀадаб жо. Гьединаб рохелги, гьединаб цо рахӀатги гьелдаса жидее щолеб. Амма нилъер букӀуна гьалбалги рачӀун, Нилъеда хӀал кӀоларегӀанасеб жо тӀадги лъун, гӀадаталдаги нилъеца рокъоб кваналареб квен чӀезабизейилаги лъун, гьалбазе гьоболлъиги гьабула, цо захӀматаб жолъун доб нилъеего сверизе гьабула, гьобол тӀаса араб мехалъ нилъеца угьун хӀухьелги биччала, гьанже бегьиланила цо чайил истакан гьекъезе. Гьединлъидал букӀунеб. Гъоб буго, гъоб гьобол вачӀараб мехалъ, гъовгун цадахъ доб сурур, рохел рекӀелъ букӀунеб, довгун цадахъ дуца гьабизе кколеб букӀараб. Гьоболгун цадахъ дуе щвезе кколеб букӀараб рахӀатги додаса дуе щола гьечӀо. Нилъеца гьагъадинаго такаллуфал гьариялъ. Гьелцинги дов гьобол ахӀейила абураб, гьоболасе хъулухъ гьабейила абураб жоялъул макъсуд нилъер холо. Гьобол рокъове тӀаде вачӀунарила абула жиндирго чед цадахъ босун гурого. Ай гьобол тӀаде вачӀиналдалъун Аллагьас дур ризкъи цӀикӀкӀинабула. Нилъеда, нилъер гӀакълуялда борцун, гьобол вачӀиналдалъун рокъоб бугеб нилъер лукъма дагьлъулила кканиги. Гьединго гьобол вачӀунарила чиясухъе рокъове, унеб мехалъ, доб рукъалъул агьлуялда тӀаса балагьал дос нахъе росун гурого. Цо гӀажаибаб къиса буго, аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассалам, цо чӀужугӀадан ячӀуна гӀарз бахъун росасасан. Дир рос вуго, Бичасул авараг, кутакалда гьалбал рокьулев, гъозие хъулухъги гьабулел, нижер рокъор кидаго гьалбалги рукӀуна, дунги свакалайго кидаго гъозие хъулухъ гьабун. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, щибниги жо абуларо доде жаваб гьабун. Цо пуланаб заман гьоркьоб араб мехалъ дой чӀужуялъул рос аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, ахӀула жинхъего. АхӀизеги ахӀун досде абула: «Къаси дун нужехъе гьоболлъухъ вачӀине вуго». Дов чиги цинги кутакалда вохула, вохиларищха халкъу гӀаламалъул хирияв аварагас духъе гьоболлъухъ вачӀине вугилан абураб мехалъ. Гьанже уна рокъове, хъизаналъеги бицуна, къаси нилъехъе гьоболлъухъ Бичасул авараг вачӀине вуго, дойги йохула, хӀадури гьабула, кутакалда хӀадуриги гьабун чӀола, вачӀуна Бичасул авараг, вачӀинеги вачӀун, кваназеги кванан, унеб мехалъ, аварагас абула дов рукъалъул бетӀергьанасде, жив къватӀив вахъараб мехалъ, мунги вахъа къватӀиве, дур чӀужуялдеги абе дида хадуй къватӀие яхъайила, хадур балагьила нужерго рукъалъухъ. Гьанже аварагасул мугӀжизат хадуб. КъватӀире рахъараб мехалъ, дой чӀужуялда бихьула, рокъоса къватӀибе гӀемераб загьруяб рухӀчӀаголъи бачӀина, борхьалги гӀакърабиги дозу доб къадар бихьараб мехалъ лъавдаса уна дой. Гьанже лъавдасаги ун йигьараб мехалъ, Бичасул аварагас абула, гӀалайгьиссалату вассалам, гьадинан жив къватӀиве индал, нужеда бихьараб гӀадинан гьеб заралиябщинаб жо къватӀибе лъуна, гьагъадинанго нужехъе гьоболги вачӀун, гьобол рокъоса унеб мехалъ, ургъел, пашманлъи, къварилъи, балагьал гьагъадинан нужер рукъалъул агьлуялъ тӀаса унила. Гьединаб хирияб жо буго гьоболасе гьоболлъи гьаби. Гьелцинги нилъеца, нилъеда хӀалкӀвараб куцалда тӀаде вачӀарав гьоболасе роцӀараб гьумерги бихьизабизе ккола, цинги дов гьоболгун цадахъ кӀусун мун кванан вукӀаниги, дов гьоболгун цадахъ нилъ кваназеги рекъараб буго, адабалдасанги буго, цинги гьединго гьобол вахъун унеб мехалъ, нуцӀихъе гӀаги дов щвезегӀан досда хадув ваккизеги буго бихьизабун. Имам АхӀмадихъе гьоболлъухъ вачӀарав цо пуланав чи вахъун унеб мехалъ, дос имамасда мун вахъунги кколарила абула дос. Имам АхӀмадица досда бичӀчӀинабула адабалдасан букӀин гьобол къватӀив вахъунеб мехалъ, бищун дагьаб нуцӀихъе гӀаги гьобол вахъизе ине. Гьединаб хирияб жо буго гьоболлъи гьаби. Цинги гъода жанибги букӀунаха гӀемерал хӀукъукъал, гьоболлъухъ унев чиясги букӀуна цӀунизе бихьизабураб жо. Цинги гьоболлъухъ араб бакӀалъ дос гьабизе кколебги гӀемераб, гьеб уже батӀаб темаго буго гьелъул. Цинги гӀумру батани, цо къоялъ гьелъулги баянго бицина. Аллагьас хъван батани, Аллагьас нилъ гьареги гьалбал рокьулезасанги, вачӀарав гьоболасе шаргӀалъ нилъее бихьизабураб хӀалалда досул адабги цӀунулеллъун, гьединго досул хӀурматги гьабулеллъун. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.